Suwa suwa mallulla majella mataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chaykarmuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikku a través de las plataformas digitales, redes sociales nisqantakama chaynata riki a través de las frecuencias 89.7 FM y 100.5 FM de Radio Agricultura riki wawqillakuna pallaykuna chaynaqa riki qamkunata rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi imaynalla kaykanalla kakullachkankichik kay programanchik uyariqkuna zona Vincho, zona Cejelambra, zona Chiara, kay Huamanga muyuriqpi kaqkuna willanakuykuychik willanakuykuychik ña programallanchik riki rimariyninchik chaykamullanña a través de Radio Agricultura y redes y plataformas digitales. Ñuqa kachkani riki riqsisqallaykichik tullaykichik wawqillaykichik Tarcisio Quispe. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, kunan willakuy chayaykaramun riki kay Roma llaqtamanta, Roma llaqtamanta y kunan chayraq oficialmente más o menos 7:35 de la mañana nisqanta riki kunan kay lunes 21 de abril del 2025 wañukullanman kasqa tayta Papa Francisco I nisqan wawqillaykuna pallaykuna, el Papa argentino, el Papa latino, el Papa sudamericano wañukun riki wawqillaykuna pallaykuna. Paysi riki yaykuykuchkasqa kay 88 watachanman riki wawqichallaykuna panichallaykuna y wañukullanña riki kunan punchaya oficialmente. Chaymi kunan kay foto nisqanta qhawachkanchik ari kaypi riki hatiqnin wawqillaykuna pallaykuna wichqaykullachkan riki chay papapa yachanan wasita. Tinsi riki kay kichakunqa musuq papa kaqlla chayman yachaq kutiykutin huk musuq papaña riki wawqillaykuna pallaykuna ña riki seguramente ayanta hurquykamunkuña hinaspa ña wichqaykullankuña kay residencia papal nisqanta riki wawqichallaykuna panchallaykuna chaypa sutin riki Capilla Sixtina y chaymantaqsi riki chaymantaqsi riki ña kunan punchawta riki instalaykunkuña chay chimenea nisqan chay qusnichinatayá qusnichinata ñuqanchikkunaqa manam chay chimeneakunata utilizanchikchu riki pero hatun wasikuna kunaqa europeokuna principalmente utilizanku chimenea nisqanta chay qusnichinata aunque chay musuq cocinas mejoradas nisqankunaqa chay qusnichinayuq ñam autobucha riki altoman rin chay riki yanachataraq ruyaqchataraq riki según kay huñunakuspanku acordasqankuman hina riki qusninqa wawqillaykuna pallaykuna sapa temprano o sapa mediodiachu sino qusnichinqaku bueno acuerdoman chayaykunqaku. Kunan tayta papa wañukun kay tayta Francisco hinaptin riki ña qayasqaña kachkanku wawqichallaykuna panchallaykuna hatiqninkuna riki sucesores de Papa Francisco chay sucesorninkuna riki yaykuykunqaku kay cónclave nisqanman y chay cónclave nisqanpi akllaykullanqaku riki musuq papata y kay musuq papa según wakin especialistakunapa rimarisqanman hina kanqa riki el papa apocalíptico wawqillaykuna va a ser el papa apocalíptico según rimaykunaman hina según profecías ninku según escrituras de los grandes visionarios ninku bueno mana chullallachu sino achka kachkanku chay mana paykunaman sutin sutin rimasunchu porque achka kachkanku paykuna ninku riki kay tayta Papa Papa Francisco I riki el romano el último papa pre-apocalíptico y kay huknin papaqa kunan riki kay haykapiya nombrasqa kanqa kay cónclave tukuptin riki nombranqaku o mejor dicho kay conclavepi nombranqaku y chay nombraykuptinku tukunqa kay famoso cónclave papal. Chaypi riki kay Papa Franciscopa hatiqninta nombranqaku, chaymi wakin nichkanku riki aw. hamuchkanmi chay papa negro nispa, papa negro nispaqa wakin yuyaymanachkanku seguramente africano, wakin nichkanku no va a ser un papa chino, wakin nichkanku riki papa negroqa sunqunmi quizás aychanqa ruyaqpas kanqa, pero sunqunchik yana kanqa, entonces va a ser un papa que va a llevar al apocalipsis y kay al mundo, kay mundo wawqillaykuna pallaykuna mana kay mundo católico nillachu niswanchu mundo cristiano, no, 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 sino kaywanqa riki apocalipsisqa según ñawinchasqanchikmi hina, según escritos de diferentes autores, Bibliaman hina nisunchik, kay inkanchikkunapa qillqanman hina nisunchik, porque inkanchikkunapas kachkanmi qillqan riki chaqay chay Pachakutik, famoso Pachakutik. Chaynataq kachkantaq calendario maya, chaypipas igual, es el fin de la de una era nichkan, fin de una era, fin de kay ñuqanchik kay pachapi kawsakuyninchik kayna kay estilo kawsakuyninchikpa tukuyninman yaykunqa riki wawqillaykuna pallaykuna nichkanku riki papa apocalíptico chayman haykuwasunchik, incluso kay último kay papa apocalíptico paywansi hasta kay Roma riki destruisqa kanqa según algunas profecías nichkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Chaymanta kay Apocalipsis nisqanmanta rimarispaqa riki wawqichallaykuna panchallaykuna, imaynam chay Noeypa tiemponpi, Noé kawsaptin karqa riki huk humanidad riki, huk costumbrekuna, huk rimaykuna, huk usanza riki, tinmiki Noewan tukurqa riki, Noé riki warmintin, kimsa churintin, y churinkunapas cada uno warmichantin, llapa uywachakunata salvarqaku chay famoso arca de Noé nisqanpi, y chaymanta riki musuq humanidad kay kunan kay riqsisqanchik humanidad paqarimurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Esa historia de Noé pas kachkan riki qillqasqa en diferentes culturas, Asiaman rinki, Chinaman rinki, Indiaman rinki, kay América Latina, cualquier cultura siempre kachkan riki Noepa historian. Quizás mana sutinwan riqsinkichu como Noé, sino Bibliallapim Noeqa Noé nichkanqa. Wakiq culturakunapiqa huk sutikunawan riqsinku, pero mayqinmi chay punto principal? Inundación. Kay pacha riki lliw yaku huntaruspan riki lliw tiurullasqa riki paqwaychata taparullasqa. Chaymi chay llapachanpi historia kachkan, aunque sutinkunaqa Noé, Bibliallapi nisqaypi hina Noé, sino wakiq sutikunapiqa huk clase sutiyuqkuna riki diferentes culturas chaykunapiqa kachkan huk sutiyuqkuna riki. Entonces kunan kay era nisqan tukupanqa riki, kay era apocalíptica nisqan huk como Noepa tiemponpi hina tukuparqa y kay humanidad tukupanqa riki, y chaymanta hamunqa huk musuq humanidad nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna, después de la gran batalla de Armagedón riki wawqillaykuna pallaykuna, chay nueva humanidad hamukunqa. Chaypi riki runa wañunqa miles y miles y millones runakuna riki entero mundopi kaq chay guerraman riqkuna nichkanku riki ankakuna chay aqchikunas chaypi tiyakuspan paykunallaña mikukunqa, manaña runa ni pampanakuyta atinqañachu tanto tanto runapa wañusqan nichkanku riki chay famoso tercera guerra mundial nichkanku riki. Bueno, entonces, bueno, kay Papa Franciscomanta rimaspa, mancha Apocalipsiskunata rimasun ñachu, pay riki yachasqanchik hina karqa argentino, Argentinapi karqa riki, kayna akllasqa, kayna cura, chaymanta subirqa, subirqa, hinaspa riki reemplazo riki yaykurqa chay huknin papa, aunque pa kawsakuchkarqa riki renunciarachirqaku miki chay huknin papata, papa tradicional, y kay Papa Francisco, el papa argentino sudamericano, Españata suma sumaqta riman riki como cualquier argentino, tusuchan tango nisqanta riki wamanqa chay tango tusuyninku, y chay riki wawqillaykuna pallaykuna, pay wañukun riki, incluso nichkan joven kaspa mozo kaspaqa hasta enamorakusqas yaqallas casarakurusqapas huk warmichawan nichkanku, pero ichaqa chay warmipa ayllunsi riki imawan kay runawan casarakunqa nispa riki negarunman kasqa, y chaysi riki rabianmanta mejor religiosoña rikurikurusqa riki, y hinaspa riki chay cónclave nisqanman rirqa, cónclave papal, y chay cónclave papalpi riki akllachikurqa wawqillaykuna pallaykuna, hina sutita churakuykurqa riki como el Papa Francisco. Y kay Papa Francisco riki wawqillaykuna pallaykuna es un papa liberal, es un papa medio ateo, medio ateo. Yachasqanchik hina riki curakunaqa manam paqway casarakunmanchu riki, pero kay wiraqucha papa riki arí casarakunmanmi munaqa, divorciadokunapas igual umallinmanmi quizás riki, kachkanpas warmipas igual, bueno, así un papa libertino riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta chay LGTB chaykunatapas aceptarqa riki, son hermanos quizás runa masinchikmiki nispa riki chay LGTB chaykunatapas aceptakurqa, ha sido un papa libertino riki wawqillaykuna panchallaykuna. Tinqa kunan wañukun hinaptinqa ima rikchaq papaya yaykunqa riki, más ninku riki, más tradicionalchu, más liberalchu, centrochu kakunqa imaynaya. Bueno, que chaynam riki kay napi riki kay religión kusapi, mientras kay politicapiñataqmi izquierda, derecha, centro chaykuna riki, mientras kay napiñataq religionpiñataqmi que este mana chay derecha chay ultraderecha chaykuna kanchu, sino conservacionista ninku riki, son conservacionistas, wakiqñataq sí que son liberales, chay conservacionista nisqankuna riki, solo religión manan riki, chay Bibliapa nisqallanman chayllata aceptanchik, manam riki hukkunataqa aceptanchikchu, chaynataq chay punta abuelos del abuelos cristianos o santos cristianos, paykunapa qillqallanta aceptanchik, ya nuevokunataqa manan nispa riki ninku, mientras chay liberales nisqañataq un poco de humanismo chayta riki haykunku, humanismo nispaqa riki, humanidadpa tukuy mana allin hachankunata rurayninkunatapas aceptankuya riki, chayna wawqillaykuna pallaykuna kay tayta Francisco kay papa wañukusqanwan. Y último wawqillaykuna pallaykuna kay rimananchikpaq ñuqa rimarqani unayña wawqillay killaña pasaron hinaspa nirqani kay papaqa ñas wañukunmanña kasqa unayña, porque kay enero killallapiraqmi papaqa chinkarurqa hinaspa nirqaku riki unquchkanmi, hospitalpim kachkan, chaypim kachkan, wañurinraq kawsarinraqmi, llapa chay maquinakunawan instalasqam kachkan nispa nirqaku. Chaymantaqa rimay rikurimurqa ñam papaqa wañurunña, pero mana oficializarqakuchu wañukusqanta, incluso ñas pamparunkuña kampas rikaw kay papataqa. Pero wawqillaykuna pallaykuna mana chayta publicarqakuchu rikaw, pero según fuentes extraoficiales niswanchik o según fuentes ocultas ninchik rika, ñuqa chaynampata rimani riki pakasqa willakuykuna nispa rikaw. Chaypi riki kay imatay munarqa justamente Pascua pasayllata wañukunqa. Chaymi paykuna suyachkarqaku kay Pascuapaq chiki mana chaqwayta munarqakuchu o cumplimiento de alguna profecía o imataya, porque kay fechakunapitaq kachkan lunas llenas, lunas de sangre, en este alineamiento planetario, etcétera, etcétera. Chaykunata riki kay abril killapi qhawachikuchkanku, entonces paykunachu chayman tupachiyta munarqaku imaynaya, porque ninku kay enero killallapiraqmi o febreromi yaykuchkaspa chay chayllapiraqmi wañukurqa kay papaqa, pero mana publicarqakuchu wañukusqanta, pakarqaku porque algo taraq imataraq munarqaku, entonces kay papapa sutinpi firmarqaku documentokunataraq nispa rikaw. Y chaymantaqa kay abril killaman chayamuspaqa ñam lluqsiramunña, ñam hospitalmanta lluqsiramunña, ñam hawapiña kachkan nispa nirqaku. Incluso qayna punchaw domingo, riki domingo resurrección nisqanpi papaqa lluqsichaykamusqaraqsi, hinasparaqsi saludaykusqa kay Pascua kasqanta. Llapa feligresía nisqankunata saludasqaraqsi, rimaykusqaraqsi, pero ichaqa mananchis kasqañachu, sino as rimaychallawanña riki saludullataña apachikusqa, hinaspas riki qatiqninman entregaykusqa, qamñayá ñuqapa sutiypi predicaykuy nispa riki, claro, su sermón, pues no, su sermón papal. Chayta riki por Pascua riki, Pascua resurrección rimanman kasqa. y chaymanta paqarintischallanman wañukun. Entonces ñuqa algo sorprendido quedani imaynamá punchaw allin kachkan o chay chay último respiro ninkumiki chaypas kanmantaq porque wañukunanpaqqa hasta kallpanchakuykuspa hasta sanoyanraqmi ninkumiki según rimaykunaman hina rikaw sanoyanraqmi hasta ima rurayninkunatapas ruwachaykunraqmi hinaspam riki chay último kallpanta tukuchaykun hinaspam wañuchakunku ninkutaq riki chaychu karqapas no sé mayqinta creeswanpas seguramente como kunanpaq wañukun paqarinmanta o kunan tardemanta o kunan tardemanta riki pero paqarinkuna velorio kanqa sichum chiqaptapuni pay wañukurqa hinaptinqa seguramente cristal ataúd o nisqachanpi riki churanqaku chay punta papata hina por ejemplo Karol Wojtyla pay wañukuptin cristal ukuchanpi miki churaykurqaku hinaspa chaypi velakurqa llapa runa visitarqa hinaspa pamparqaku riki wawqillaykuna pallaykuna kunanpas chaynachu pasanqa imaynaya chaykunata riki qhawan qhawanlla kachkasunchik wawqichallaykuna panichallaykuna. Así que Papa de Roma tayta Francisco riki wañukun. Más rimari, más rimari, wawqillaykuna pallaykuna qayna punchawta riki rimachkarqanchik de nuestros centros de salud del distrito de Vinchos principalmente, pero mana Vinchos ukullapichu kayqa pasakuchkan, sino ya a nivel Huamanga, a nivel Ayacucho, a nivel nacional nisunchik wawqillaykuna pallaykuna. Centro de salud totalmente abandonados, centro de salud con falta de equipos médicos y falta de personal wawqillaykuna pallaykuna kachkan llaqtanchikkunapi. Y chay llakiypaq prácticamente wawqillaykuna llakiypaq, por ejemplo kay manaraq kay rimayman yaykuchkaspa qayna punchaw rimarqanchikña, pero kunanpi yapachaykusun kay Rosas Pata nisqanpi riki yachasqanchik hina wawqillaykuna pallaykuna tayta Teófilo Cuba alcalde kaptinraq chaypi qispichirqaku musuq centro de salud, nueva infraestructura. Chaymi kunankama kachkan como elefante blanco, mana traslakamunkuchu riki kay señores del centro de salud de Rosas Pata hina parquepi kachkan chay punta centro de salud racialla riki rústico chaypi hinam yachachakuchkanku hinallam chaypi kachkanku ari kay musuq ruwasqankunataqmi karu urachapiraq riki llaqtamanta karu urachapiraq ruwarurqaku chay chay cercallanpi chiki lotita quykunmanku karqa hinaña huk cuadra, dos cuadras aceptable, pero karu urasupiraq wawqillaykuna pallaykuna moderna infraestructura todo en elefante blanco mana servikuq wawqillaykuna pallaykuna kachkan kay centro de salud. Y chayna wakiq por ejemplo chay centros satelitales nisqankuna chaykunapas llakiypaq kachkan wawqillaykuna pallaykuna falta personal, falta equipo. Por ejemplo, qhawarisunchik kay Hasanqay, Hasanqaypi igual huk enfermerolla atienden, falta equipo médico. Igualito Anchacuasi wawqillaykuna igualito riki mastaqa riki chaypi mana atenden atinkuchu atendiyta como cercachallan kachkan Arizona, Arizona sí está más o menos implementado porque kay Vía Los Libertadores nisqanpi llumpay accidente de tránsito kaptin paykuna masta auxilianku rikaw Centro de Salud de Arizona Vinchosnintin rikaw paykuna nisuchikqa riki tumpa implementasqa kachkanku rikaw pero igual recategorización chay necesita Centro de Salud de Vinchos riki wawqillaykuna panchallaykuna. Puntata yuyachkaniraq puntata ari alcaldekuna pagaqku riki choferninta utaq riki kay satelitales nisqankunapi chay centro de salud satelital nisqankunapi especialistakunapaq riki o doctorpapas o enfermeropaqpas chay atendinanpaq porque a veces Ministerio de Salud mana riki atendiqchu chay personalwan rikaw. Pero chayta rimaspa nichkanchik, a ver, pero es un costo para la municipalidad, riki wawqillaykuna pallaykuna, a ver, choferllatara niykusun ya choferta riki contratapuqku para los tres centros, Paccha, Vinchos y Arizona, son tres choferes, chofer haykataya ganan, riki, digamos, su 1500 o 1800, bueno, chaynallata gananmanchu, maschatachusmi, ya haykataq, a ver, sapa killa kanman, y watapi haykataq. Más enfermero chay centro satelital nisqankunapi atendenapaqqa pichqallaña kachun. Son más de 10,000 soles o casi 15,000 soles mensuales. Y watapi haykataq, ¿ya? Entonces, chaykuna gasto riki wawqillaykuna pallaykuna, pero mana kay centro de saludkunaqa kay alcaldekunapa responsablenanchu. Sí, alcalde puede apoyar, sí, chaynata niki ley nin riki, alcalde apoyanmanmi centro de saludninta o cualquier centro, pues no, hasta comisaría chaykunatapas patrullankunatapas rantiykapunmanmi, armankunatapas rantiykapunman munaspaqa, qullqin kaptin, presupueston kaptinqa ninmi riki, pero es un gasto, pues son instituciones que tienen su propio presupuesto, wawqillaykuna pallaykuna, ¿ah? Ministerio de Salud tiene su propio presupuesto, pero chay presupuesto mana haypanchu. Yachanchikña kay pandemia tiempopi imataq pasakurqa, todos los centros de salud, hospitales, todo han colapsado, pues wawqillaykuna panchallaykuna. Un colapso total kakurqa riki, y kunan chay hinalla kachkan, ¿ah? Kay hospital regional qhawaspallarqa, moderna infraestructura, pero ña sutuchkan, mala, mala construcción, ¿ah? Kay tayta Oscorima riki mana allinta riki chay kastankunaman, chay ingüiñerunkunaman, engañerunkunaman quykun, hinatin mana allinta riki mana sumaq refuerzakunata ruraykun y rasya kachkan rurasqa wawqillaykuna pallachallaykuna. Mana chay allinchu prácticamente wawqichalay panchalay, entonces habría que responsabilidad a mayqinta responsable alcaldeta, no creo, tenemos que responsabilidad a Ministerio de Salud wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kay falta de equipo, falta de personal nispa pitaq nin justamente el consejero Teófilo Cuba Condori, paymi riki watukuykusqa kay Hasanqay lawpi hinaspa chaypi tarin riki wawqillaykuna panchallaykuna déficit de profesionales médicos, técnicos especializados, infraestructura dañada nichkan riki, ambulancia, sin ambulancia, ambulancia kachkan pero equipamiento mínimo, o sea, munaspa funciona, mana munaspa funcionanchu chay ambulanciampas, estamos mal, pues wawqillaykuna, igualito paqcha ambulanciapas kachkarqa problemapi ñachu allicharunkuña imaynaya, chaypas kachkarqa huk hatun problema riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces, total, total llaqtanchikkunapi manach Vinchosllapichu kaq pasakuchkan, pasakuchkan riki diferentes distritos, Ticlla, Socos, igual la misma situación. Wawqichallaykuna, panchallaykuna, a veces kay centrokunapi más karunninpiqa chay taxanpiqa enfermerolla riki atenden, enfermero es pasa por todo, hasta por doctor. Hasta pasa por doctor, pues wawqillaykuna, pallaykuna, chaynam kachkan riki, doctorkuna a veces rin riki chay rinan horariopi, bueno, paykuna chay horario tukur pasakuptinqa pitaq quedan, un enfermero, una enfermera responsable quedaykun paykunapa makinpi riki, y mana atinkuchu atendiyta, derivación, derivación o ninchik riki referencia, famosa referencia, chay referenciakuna mandamuchkan. Así que wawqillaykuna, pallaykuna, llaqtakunaya kay Ministerio de Salud nisqanta exigisunchik kay adecuada implementación kananta, a veces llaqtakunapas manataq yachayta qhawarinchiktaqchu riki, mana chaykunata ña ruraskaptinqa a veces imayna atencionpas kakun, a vecesqa mana atendewanchikchu machu payachanchikkunatapas ni sumaqtachu atenden y anchikqa hasta kikinchikkunatapas y mana wawqillaykuna pallaykuna reclamanchikchu, mana chayqa allinchu riki, siempre hay que reclamar los Ministerio de Salud chay plantonllatapas ruwarina riki, kay equipapuwaykuyá personata atendiwayku nispa riki, mana riki kayna mana allin atencionkunataqa riki qhawakunachu wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari kay programallanchikpi, ma rimari wawqillaykuna panichallaykuna, ña riki ña oficializasqaña kay elecciones 2026 wawqillaykuna pallaykuna wataman riki kay 12 de abril nisqanta, kay 12 de abril nisqanta wataman kanqa elecciones 2026 kaypi riki chay punchaw akllaykuna kachkanqa riki pita Akllaykuna kachkanqa riki presidente de la República, akllaykuna kachkanqa riki hatiqninkunatapa riki wawqichallaykuna panchallaykuna, chaymi riki ña cronograma ña publicaykusqaña kakullachkan riki, entonces chay cronogramata apurawllaman riki qhawaykullasunchik. Kaymi kachkan cronograma oficial kay elecciones 2026 nisqanpaq. Bueno, 12 de abril, del 2025, inscripción de partidos ante el ROF, kay 12 de abril tam tukurqa kay inscripciones de partidos, chay chay punchawkama karqa riki wawqillaykuna pallaykuna fecha imapaq chay partidokuna inscribikunanpaq maypi chay Jurado Nacional de Elecciones nisqan chay papelninpi chay ROF nisqan chay qillqapi riki wawqillaykuna pallaykuna ima chay ROF Registro de Organizaciones Políticas nisqan riki. Y chay punchawkunakama lograrikurqaku registronkuta paykuna participanqaku riki kay elecciones 2026 nisqanpi. Chaynata riki 2 de agosto 2 de agosto chay punchawpa riki solicitakunanku imapaq chay alianzas electorales nisqankunata riki incluso ña qhawarichkanchikña Antauro riki chay JP nisqanwan ña alianza electoral nisqanta ruraykunña y pero claro manara oficialmentechu sino extraoficialmente kay 2 de agosto chay fechata riki mañananku kay solicitud kay alianzakuna ruwanankupaq riki 1 de septiembre inscripción de alianzas 2 de agostota solicitakunanku y 1 de septiembre ña qillqachkanankuña riki chay alianzas electorales nisqan formas hankuta chaynataq 14 de octubre 14 de octubre na kay watapi riki cierre de padrón electoral. Entonces kay 14 de octubre kama riki warmakuna chay musuq electores nisqankuna principalmente qillqakunanku riki kay musuq DNI riki hurqunanku 18 años chay cumplichaykuspa riki wawqillaykuna pallaykuna ya son ciudadanos paykuna votananku. Sichum 15 ta qillqakunqaku 15 ta escribikunqaku kay RENIEC nisqanpi natinqa manaña yaykunqakuñachu riki porque kay 14 punchawta wichqakuchkanqa riki wawqillaykuna pallaykuna chay padrón electoral chayta riki encargakuchkan Registro Nacional de Identificación y Estado Civil más reqsisqa como RENIEC. Chayñataq 30 de noviembre 30 de noviembre chaypi riki kanqa elecciones primarias elecciones primarias cada partido ocupe riki paymi rinqa senadorpaq diputadopaq paymi rinqa presidentipaq paymi rinqa bueno chaynata rin nombranakunqaku elecciones primarias 30 de noviembre chaynata 7 de diciembre wawqillaykuna pallaykuna candidatura por delegados elección de candidaturas por delegados chaypi riki paykuna chayraq deleganqaku candidaturakunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces 7 de diciembre chaykama suyasunchik pikuna candidato kanantapas riki kunankuna ñama puriytaq purichkankuña paymi rinqa candidato ñuqam risaq kayman ñuqa risaq wakman nispa o paysi richkan wakman kayman nispa ña rimakachachkankuña pero oficializasqa kanqa riki kay 7 de diciembre y chayñata riki kay 23 de diciembre solicitud para inscripción de candidatos wawqillaykuna pallaykuna. Entonces hasta 23 de diciembre chaykama riki solicitakunanku inscripción de candidatos y el 13 de marzo kay diciembre tukurunqa yaykuykusunchik Navidad, Año Nuevo, después vienen los carnavales, chay carnavales qhipachanta riki 13 de marzo tacha y apelación de candidatos chaypi riki tachachinqaku apelanqaku candidaturakunata riki wawqillaykuna hasta el 13 de marzo. 14 de marzo de 2026 chaypi riki ña kanja riki oficialmente oficialización de candidatos escritos por cada movimiento o partido político o alianzas electorales hasta 14 de marzo 2026. 14 de marzo manta wawqillaykuna pallaykuna hasta 12 de abril campaña electoral haypanqañachu killa hinachallaña killapi hayparunqakuchu no es muy corto wawqillaykuna pallaykuna más plazo kanman riki chay kay candidatunchikkuna akllaranchikpaq sumaq qawananchikpaq sumaq estudiananchikpaq pero imaynanpi kay corto tiempo apu apurawan akllachiwasunchik porque son chaypim kachkan riki chay famosos imaninmi chay traba ninku riki mana chayllachu sino más riqsisqa riki kay mana allin ruraykuna riki chaykuna riki kachkanmanpas riki pero amay chaykunata qhawachkasunraqchu sino ñuqanchik lliw ñawinchikta sumaqta kichaykuspanchik akllasunchik. El 12 de abril va a ser elecciones generales, primera vuelta y 7 de junio del 2026 va a ser segunda vuelta iskay qhipapi quedaruten. Seguramente oficialmente ya kanqaña segunda vuelta porque mana primera vuelta llapiqa más de 50% o mayoría nisqantaqa mana tarinqakuchu wawqillaykuna mana tarinqakuchu. Entonces, munay, mana munay segunda vuelta nisqan kanqa rikaw 7 de junio del 2026, 7 de junio a julio 28 paqariki como chaypi eleccionallaña presidenciallapaqña apurawmanchik yupanqaku icha tayta Castillopaq hinachu demoranqaku hasta semana faltachkaptin oficializanankupaq. Ay, chaynapiqa mana riki faciltachu asumichkanqa kay musuq presidente rikaw, porque siempre nombrana riki nakunapa rikaw chay chaskiqkunapa rikaw chay transferencia nisqan chaskiqkuna rikaw. Entonces chaymi oficialmente wawqillaykuna pallaykuna kay cronograma electoral para elecciones generales del 2026 wawqillaykuna pallaykuna. Huk chiki kachkanqa cronograma electoral para elección de gobernador regionales y alcaldes provinciales distritales wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa riki qhipachatañan kanqa rikaw yachasqanchik hina riki 2026 wata tukuykamam riki alcaldekunaqa chaynataq gobernador regionalkunaqa tiyachaykunqaku 2027 paqñamiki asuminqaku riki. Mientras presidentellataqmiki 28 de julio del 2026 nisqantaqa ña tiyaykuchkanqa musuq presidenteña riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces kaymanta riki hamuq punchawkunapi hasta siempre rimarichkasunchik riqsichkasunchik riki pikunam allin candidatokuna, pikunam chay infiltradokuna, pikunam chay mana allin candidatokuna, chay hoja de vida nisqankunata, aunque chay hoja de vidakunatapas a veces mana completotachu riki churanku, pero igual ñawinchachkasunchik riki wawqichallaykuna, panichallaykuna, ma rimari kay programallanchikpi. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna transportistas, transportistakuna wawqillaykuna pallaykuna asaltantekunata riki watucharullanku hinaspa kañaykullanku kawsachkaqta wawqichallaykuna panchallaykuna. Chaysi riki ña amirunkuña wawqillaykuna pallaykuna kay asaltantekunata, amirunkuña asaltantekunata hinaspa wawqillaykuna pallaykuna hapiruspanku chay transportistakuna chayta rurarunku hapiruspanku kañaykullanmanku kasqa. Maypitaq kay pasakuran? Cruz Pampa, distrito de Pachas, provincia 2 de Mayo de región Huánuco. Chaypa wawqillaykuna pallaykuna transportistas y llaqta runa hapirunku iskay presuntos asaltantes, mana asaltantes no, sino son presuntos asaltantes. Ya paykuna kasqaku riki kay tayta Wiraqucha o Rubén Gilmer Trujillo Dávila, a 32 años, chayñataq Rolando Carlos Ferrer Ortiz, 39 años. Paykuna riki suwasqaku wawqillaykuna pallaykuna, incluso kaqay riki 3000 soles nisqanta suwarusqaku comerciantemanta riki asaltaspanku chay qullqichallanta riki kitarapurqaku. Chaysi wawqillaykuna pallaykuna hapiruspanku hina kawsachkaqta gasolinata taykuspanku pigaykachillanku wawqillaykuna panchallaykuna. Masta riki chay ruparunman kasqa astawanqa llaqta runa autoridadkuna pawamuspa riki amachakurullasqaku. Hinapi riki mana rupanchu, mana chayqa riki rupaspach wañunman karqa riki. Y a veces llaqta reaccionachkanña como kachkan riki kayna llumpay kay sasachakuykuna maypipas chaypipas asaltos, extorsiones, cobro de cupo, etcétera, etcétera, etcétera. Ya llaqta runa reaccionachkanña wawqillaykuna pallaykuna poco a poco más kay problemakunata seguramente qhawachkasunchik kay punchawkunapi wawqichallay panichallay, incluso kaypi kachkan mejor amaña chay videota riki qhawasunchikñachu porque está un poco ima niswantaq chaykunata mana ancha publicanata dejawanchikchu kay famoso Facebook riki wawqillaykuna panichallaykuna. Ma rimari ma rimari wawqichallay panichallay. Chayñataq riki Limaman chaykullanku 300 extranjeros expulsados de Relave, chayta qhawachkaranchikña. Entonces paykunata manachu niykurqaku ya iskay punchaw, no, iskay punchaw, claro, 24 horas huk punchaw chay, no? Kunan hasta paqarinkamalla ripukunaykichik nispa manachu amenazaykuptinku ripuchakullarqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynatam llaqtanchikkunapipas rurananchik wawqillaykuna pallaykuna, manañam kay llaqtanchikkunapi dejananchikñachu imaynam chay Relavemanta qarqururqaku huk punchawchallapi chaqay más de 300 extranjeros venezolanos paykunata qaryarurqaku. A veces quizás mana llapachanchu riki chay ruraqkuna, sino chay ukupi kachkan riki huk iskay. chay huk iskaypa huchanpimiki llapachankuña paganku wawqichallaykuna panchallaykuna llapachankuña paganku chaymiki hina kikin venezolanokuna hina qamkuna venezolanokuna cuidakunaykichik riki pipas maypas quizá riqsisqaykichik chay mana allin pero mana allin ruraypi kachkan entregaykuchik justiciaman ama qamkunapas kayna paykunawan kuska tuqpisqa kanaykichikpaq. Mas rimaririk wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chaynataq wawqichallaykuna panichallaykuna chaynallataq kay yunka lawman risunchik kay Unión Mantaro distrito de Unión Ashaninka chaypi wawqillaykuna pallaykuna kay Villa Vista centro poblado Villa Vista Mantaro lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna tarirunku autoridadkuna kay musupa ayanta paysi riki kanman kasqa Frank Bendezú Huicho 27 años de edad pay riki yachanman karqa chay chay cercapi chaysi wawqillaykuna pallaykuna tarirunku paypa ayanta paysi riki motuta suwanman kasqa moto suwa kasqa ña riqsisqaña kasqa rikaw seguramente rikuqninkuna nirqa paymi chay motuta suwan nispa rikaw kay wiraquchatas alli allinta panyaruspanku wañurachisqaku wawqillaykuna pallaykuna ayantañataq wischuykullasqaku incluso kasqaña requisitoria nisqanpas a policiapa makinpi kasqaña chay requisitorian chay suwakusqanmanta pero mana policiakuna riki llamkarqakuchu riki kay wiraqucha hapiykuypi kay wiraqucha detenikuypi chaqa llaqta runa riki wawqillaykuna piya llaqta runachu hina chay suwa masinkunachu porque mana kaypiqa ni llaqtamanpas tumpaswanchu kaypiqa mana llaqta runa wañurachisqa niswantaqchu sino tarirunku ayanta wawqillaykuna pallaykuna wañusqataña riki hinaspataqsi chay ladonpi a ver imanintaq kaypi según tarisqankuman hina posición cúbito lateral waqtanpa riki puluchayuqlla mana mangayuq puluchayuqlla puka pulucha churniyuq chaynallataq huk mochilachayuq chaynas wawqillaykuna pallaykuna chakin makin watasqa maniatado por las muñecas amordazado nichkan riki chaynallataq kay cinta de embalaje chaykunawan watarusqaku wawqillaykuna pallaykuna hinaspa nirqaku paytaqa maqtachata riki sufriykachillasqaku chay tortura nisqanta ruraspanku chaynaspanku riki wañurachillanmanku kasqa. Mas rimari kay programallanchikpi. Kay llaki willakuy wawqillaykuna pallaykuna kay llaki willakuy chayamuntaq desde Huancavelica wak Puno lawmantapas igual Puno lawpipas chayna camioneta wichikuykusqataq pero mas karu kasqanrayku chaymantaqa ancha rimarisunñachu pero sí kay Huancavelica lawpi kay pasakusqanta riki ichaqa ichaqa willanakuykusunchik. Kay Huancavelica ruta Huancayo Pampas chaypi riki kay Sapito nisqan oh, mas riqsisqa riki como Sapito Volkswagen puka color chay riki wawqillaykuna paykuna qaqata wak urqupi riki ripukuykullasqa nishu qaqapaschu tumpa tumpalla riki pero kururakuspa kururakuspa riki uraman ripusqa riki no está tan barranco tampoco está un poco inclinado chaynallan kachkan kay qhawasqa fotukuna qhawasqanchikmi hina. Chaypi wawqillaykuna panchallaykuna wañukunman kasqa kay tayta Fabián Inostroza y warmichanñataqsi kachkan grave riki wawqillaykuna pallaykuna y hospitalman aparullanmanku kasqa. Arí kay llakiykuna pasakun kay Semana Santa mana pasachaykuchkanraqchu ña riki aviakuchkankuña kay pachamanta riki imaya pasakurqapas velocidadwanchu rirqa puñuchaykurqachu puñuysanchu rirqa upiasqachu rirqa bueno chay riki kachkan chay investigación nisqanpi arí kay wiraquchakuna fiscalkuna paykuna riki sumaqta taqwichakuykullachkanku riki hinaspa chay haypachaykuspaña riki willakunqaku arí kaywanmi wakwanmi wañukusqa o kaynapim waknapim wañukusqa nispa riki. chay illaqkuna riki illaqkuna cuidawan riki wawqillaykuna cuidawan illachallaychik ñam chay semana tranca tukunña kunanqa riki cosecha tiempoña wawqillaykuna panichaykuna llaqtanchikkunapi ya hawkalla sumaqllata riki huqariykullasunchik llapa kawsaychanchikkunata waqiqkuna mana kawsay tarpuqkuna y bueno trabajos pues no ima trabajokunapis kachkantaq chay rurayñam ñam kay fiestakuna tukunña kay cosechata tukuruspañam hamunqa chay Inti Raymi nisqa chay Día del Campesino ninkutaq bueno huk sutikunapas riqsinkutaq chay chayraqmi hamunqa rikaw mientras chaykamaqa ya quizás llaqta raymikuna hamuchkantaq rikaw llapa runaqa raymillapiñam upyayllapiñam chaymi kayna wañuykunatapas haypakullanku tarikullanku riki wawqichallaykuna panichallaykuna ma rimari kay problemanchikpi ma rimari. Chaynataq wawqichallaykuna panchalaykuna chaynataq kay willakuy chayarimun desde Huacaru llaqtamanta de comunidad de Cascabamba y Nueva Esperanza paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna allinta subanakurunku linderomanta ari kay linderomantam siempre llaqtakunapi problema problema ñuqapa kaychamantam karqa linderoyku hukninmi manam kaychamanta ñuqaykupa linderoyku nispa riki a veces chayllamanta hapinakunku riki wawqillaykuna pallaykuna kay chaypi riki karun iskay kirisqakuna riki kay distrito de Santa María de Chicmo chay distritopi kay pasakurun riki kay distrito ukupi kay comunidad de Cascabamba y Nueva Esperanza chaypi karun riki kay conflicto territorial o disputa por límites territoriales ninkutaq riki wawqillaykuna pallaykuna lindamanta chaypi peleanku riki yanqapas yanqa riki chay lindataq sumaqllata acuerdachaykunmanku pero a veces vivotaq riki manam kaychamantapunim karqan hukninkunapas riki ari kaychamantas kasqaqa nispa a veces miraykachinku hinaspa riki munasqankuta rurakunku riki wawqillaykuna pallaykuna amaya llaqtanchikkunapi kayna peleachkasunchu riki chay lindakunamanta pero hinaya ama nichkasqapas manam kaychamantaraqmi manam wakchamantaraq nispa riki ari chay kirisqakunata riki wawqillaykuna pallaykuna aparusqaku kay hospital subregional de Andahuaylas nisqanman kay enfrentamientoqa parun kay Andahuaylallapi kay sur lawpi riki wawqillaykuna panichallaykuna más bien riki chaypi como que enfrentamiento karqa incluso nota de prensa nisqankunawan riki chay kirisqakuna imayna atendiykusqankunatapas riki publicaykamurqaku de área de emergencia chaypi atendiykusqaku kaqaya iniciales QCM de 50 años diagnóstico por politraumatismo por agresión y herida en la cabeza mallay mama umanpi riki churarurqaku kay wiraqochata riki el otro también está aquí LML 61 años machukunaraq kaspapas 61 años payqa imawantaq diagnóstico con politraumatismo por agresión y traumatismo encefálico kachkan paysi más grave kachkan estado grave porque kay hukninñataq estado moderado moderadoqa tumpallata ri hukninta risqa umachallanta allinta churarullanku ri wawqillaykuna pallaykuna grave kachkan manachu doctorkuna atirunqa yanapaykuy natinqa wañu imachakunqapa rikaw kay linderopa huchanpi rikaw nichkanku riki kay iskay wiraqochakunas yaykusqaku riki más o menos a las 15 dice no 3:30 chika 15 horas del 21 de abril kunan punchaw del 2025 chaysi paykunata kunan atendiykuchkanku equipo de trauma shock wawqichallaykuna panichallaykuna aspa nichkanku riki kay huknin kachkan grave y kay willakuyta riki chayachikamun el director ejecutivo del hospital doctor Porfirio Muñoz Vázquez. Ay, wawqillaykuna, panchallaykuna, chay lindamanta peleay pasao kachkanma llaqtanchikkunapi. Haykallapiraq paqchawan vinchu sikunakurunqa paykunapas igual lindamanta, igual vecino llaqtakunawanpas. Chaymi chay lindakunata allin buenasllapi sumaqllata solucionaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna ama ambicionaspa riki a veces kay lawchamanta wak lawchamanta wak lawchamanta manam kaychamanta nispa riki as yachaq tukuqkuna. Taytaymi willawarqa, abueloymi willawarqa, punta autoridadkunam rimarqa nispakuna riki a veces chayllamantan kaykuna paqarimun riki mana chay lindakunata aceptaspa. Simplemente ya kaymanta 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 partinakurusunchik allin buenas challapi nispa chiki astawan riki rimariykuna kanman riki wawqillaykuna pallachallaykuna, pero kunanqa mana yachayna kuna kanchu, más bien lindamanta peleayllaya peleaylla maypipas chaypipas kachkan. Chaynataq riki wawqillaykuna panchallaykuna chaynallataq kay willakuykunamanta lluqsirispanchik kay huknin willakuytañataq rimachaykusunchik chay política nisqankunataqa paqarin minchakunapaqñam churachaykullasunchik wawqillaykuna panchallaykuna. Ima rimaytaq kachkan kay kay Colombiapis ña riki funcionaykunqaña autos voladores machallay mama imataq chayqa haykataq chayqa auto voladorqa autokunapas kunanqa vuelanñachu chay pawanñachu chay ankayarunkuñachu chay imaynam chay wawqillaykuna pallaykuna. Arí kay rimaykunataqa uyariq kanchik waka Japón chaynataq China chaynallataq riki kay famoso Qatar, chay Qatar nisqanpim hasta nakunata policiakunapas moto voladorllawan llapa suwakunata hatikachan nispa, manataq suwapas kanchu wakpiqa. Porque suwata hapilla pero chunkuq cadena perpetua wañurachinmanku, entonces ancha suwapas kanchu, pero siempre ya kan riki policiakuna, entonces paykunamanta ancha willakuykunata chaskiq kanchik, hinaspa niqku riki ñam kachkanña autos voladores, pero kunanqa kay Latinoamérica nisqanpi funcionaykunqaña maypi primer llaqta Colombia wawqillaykuna con Gustavo Petro, Gustavo Petro riki modernizaykuchik Colombiata y ña autorizaykunña. Colombia tendrá su primer taxi eléctrico volador. Taxi volador, chay taxi voladorwanqa a ver kay kay Ayacuchomanta Vinchos llamkapachakuq riman riki ya en 10 minutitos pues, ¿no? A más 15 minutitos ya hasta ya altuchallanta, ¿no? 15 minutos llumpayñachus, pero allichallamantachik mana chik nishu apuramanchu riki. Mientras carrowanqa muyu muyuta huk hora riki. Astawan kaypi los Libertadores tojo tojollaña no tenga o si no riki kay napiqa kay empresapi rinki natinqa chay empresaqa sayakus sayakuspa una hora y media nisqanpi chayachisunki riki. Chay hora punta nisqanpiqa corrichallankuman yaqa bala hinaña, pero kunanqa Colombiapiqa autos voladores yaykuykunqa hina llaqtapichu kay funcionanqa karu llaqtakunamanchu rinqa imaynaya, porque ña nichkanña riki wawqillaykuna pallaykuna ñas New York nisqanpi kachkanña taxi aéreo, Estados Unidospipas ña kachkanña taxi aéreo, karutachu apasunki cercallatachu kay Belenmanta waka hospitalkamachu apakunqa maypiya tiyanqa ankaynachu tiyanqa helicóptero hinachu tiyanqa avión hinachu tiyanqa, bueno mana chayta riki detalles nisqanta qumuchkanchikraqchu, pero ichaqa nichkan kay auto volador nisqanwanqa illaysi minusyanqaña. Principalmente kay aeropuertokunaman huknin esquinamantas aeropuertoman chayanki 15 minutitos. Limallataraq qawarispa Limapiqa riqa iskay horapinam nisunchik desde Villa Salvador, Villa Salvador, Lurín, chaymantaqa avión illayta munanki hinaspaqa otaq desde Chosica, Chosicamantaqa karu karutami kay rinki aeropuertokamaqa. Pero kay auto volador ya ratuchalla chayachaykuwaq riki, pero manaraq Limapiqa kanraqchu, haykapiya kay Perumanpas chayakaykamunqa wawqillaykuna pallaykuna tinqa altuchallantaña purisunchik pawasunchik anka hinaña con los autos voladores o carros voladores, porque mana voladorkuna kachkan autollañachu, hay carros voladores, hay hay buses voladores, autos voladores, motos voladores, chay famosos dron nisqankuna, tecnología wawqillaykuna panchallaykuna avanzakullachkan yaqa imaynañach avanzakullachkanpas kay tecnología qam ima ninkitaq hayka ninkitaq wawqichallay kaynakunata qhawarispayki allinpaqchu mana allinpaqchu kakullan ima ninkitaq porque a ver puntataqa kay año 1980 90 watakunapiqa a ver pima pinsaq kay celularllapiña imapas kananta kunan celularllapiñam radio, celularllapiñam televisión, celularllapiñam película, YouTube, celularllapiñam kachkan alarma, celularllapiñam linternapas, celularllapiñam fotopas, puntataqa riki qullqiyuqkunalla apakachaq riki sapaq linterna kay lawpi sapaq mochilanpi riki cámara fotográfica o cámara filmadora chaypas hatunkunataq kakuq riki aunque chay uchuychayamurqañachusmi chay watakunapaq pero igual hatunchakunaraq riki y chayta sapaq apana kaq chaymanta pilaykikunapas apana kaq tukurunanmanta qhipi qhipi riki mochilachapi apakachakuna kaq riki kunan ya no ya basta celular celulartaña apakunki ya cámara fotográfica TikTok ya celularcito nomás horatapas qhawaykunqa relojniykipis kanan relojniykipis sumaq sumaq chay makipi churaykusqakunara ahora no reloj celularllapiña alarma despertador ya celularllapiña rayuta uyariyta munanki celular proyectorapas kunanqa celularllapiñas lluqsimuchkan wawqillaykuna pallaykuna qam proyectorata necesitanki riki chaynata riki chay data nisqanta o chay proyectora nisqanta ya chayta necesitanki ya kunanqa celularllapiñas hamuchkan chaypas solamente un aplicativo nisqallantas bajachaykunayki celularniykipaq hinaspaqa proyectawaq wawqillaykuna pallaykuna pirqaman peliculakunata qhawakuwaq hatu hatunta machullay machuta televisionmantapas mas hatunkunataraq a través de los aplicativos niki wawqillaykuna pallaykuna kunan kay celularkunaqa última tecnología kay smartphone nisqankunaqa hamukuchkan riki tukuywan rikaw mana chayllachu kay 6G nisqansi riki ña kay China ruraykaramunña chay 6G nisqanta y chay 6G qa kay 5G mantaqa mas kallpasaparaq mas apurawcharaq chaywan hamukuchkan el internet de las cosas kunanqa celularllawanñas manejawaq wasikipi imatapas hasta hablando de los autos voladores, carros voladores kachkantaq riki chay carros o autos voladores mana voladorchu sino hina allpachallan purichakuq autónomos imataq chay autónomos chay autónomoskunaqa riki wawqillaykuna kikichallanña purichakun solamente niykunqa riki apaway nisunchik riki Vinchusmanta hamuyta munan kay Huamangama Huamangama apaway grifo Ayacuchoman apamusunki kikichallan mana choferniyuq pero kachkanqaya choferpa tiyananqa timonninpas kanqaya lliwchay kanqa hinaptin chay niykunki riki apaway Huamangama grifo Ayacuchoman grifo Ayacuchoman aparamusunki chaypi wischuykusunki riki chaypi chayaramuspaqa sayakuykunqam chaypi punkuta kichaykunqa sayakuykunqa hinaptinmi munay mana munay bajachallanqa mana chay carroq kuyurinqachuma pero sichum ninki mana munaniqa hasta hasta aeropuerto o hasta hospital unquchkani hasta chaykama apasunki chaninta riki paganki riki chay apasusqaykimanta son carros autónomos ña chaypas kachkanña achka llaqtakunapi kay Perupiqa manaraq uyarichkanchikraqchu chay carros autónomos nisqanmantaqa pero cualquier momento kay kay killakunapi kay kay watakunapi ñam uyarichkasunchikña riki wawqichallaykuna panichallaykuna. Cómo avanza la ciencia, la tecnología, la modernidad, wawqichallay, panichallay, kunanqa chay inteligencia artificial nisqa huk punchaw rimasunchik chay inteligencia artificialmanta kay kay punchawkuna rimasunchik chaypas hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna maqtacharika kikichallan munasqayki ruraq wawqillaykuna kikichallan chaytaqa rimarqanchikña pasaq programakunapi qayna watakunaraq pero igual pero chaymi más avanzachkan más avanzachkan wawqichallaykuna panchallaykuna chaymi nichkanku inteligencia artificialqa huk punchawsi riki ganaruwasunchik llapa runakunata hinaspa kikichallanña munasqanta ruwakunqa runa hinaña incluso kachkan chay inteligencia artificial wakiqkunaqa llapa runatam chinkarachisunchik llumpay llumpay mana allinmi runakuna mana allin portakuytam yacharun puro robotllañam kay mundota gobernasunchik nispas inteligencia artificialkuna rimakunku kikinku pura hasta kikinku puras mana runa uyarinanpaq ima ninkun chay nuevo idioma nisqankunata inventakurun hinaspa chaykunaqa rimakunku apurawchallaman ñuqanchik ima allillamanta rimakunchik rikaw entendinakunanchikpaq pero paykuna apurawchallaman pallata correnqa riki yapqa imapas hinaña kikinpuraqa entendinakunqaku son máquinas pues wawqillawan pallaykuna entonces chay inteligencia artificialmantapas rimananchik porque kunan wata ña achkaña riki implementasqa kachkan kay famoso inteligencia artificial incluso chaywan riki perdichkanqaku wakinninkuqa trabajonkuta wakiqninkuñataq riki chay inteligencia artificial manejaqkuna nuevas profesiones riki rikurimullachkan wawqichallay panichallay. Así que ya tenemos ya en Colombia los autos o primer taxi volador, mana auto volador sino taxi volador. O sea, taxita ruranqa runataya apakachakunqa kaylawman waklawman chay taxikuna como cualquier taxi pues, ¿no? Qayaykunki, señor taxi apam apawaya por aplicativo, aplicativo qayankiq celular chayllaykiwan. Ari kay Huamangapipas funcionachkanmi chay taxis por aplicativo wawqillaykuna ñuqapas achkataña utilizaykuni chay taxi. A veces cuadray riki más hanaychapi más karuchapi natin mana taxikunaq cada rato pasanchu moto eso siqa moto eso siqa yanqaña correteachkanku rikaw. Taxita munanki hinaspaqa ya aplicativo churachaykunki ya señor taxista kaypim suyachkayki kallpamuy puni natin ratuchalla chayaramunqa. Ah, pitaq hayawarqa, pitaq hayawarqa nispam chayaramunqa GPS-yuq. Ah, ñuqam qayarayki wiraqucha ya apawayani apasunki riki maymi chayachisunaykama rika porque direccionninta qunayki rika apaway tal lugar mamalla yaqalla qipan apaway tal lugarman nate chaykama aparusunki chaypi wischuykusunki kay Ayacuchopis funcionachkanñam taxis por aplicativo imataq chayqa mamalla imam celularllawanña taxita riki qayanki qillqachaykullanki rika kaypim kachkani quiero ir a tal lugar taxiq kikillan chayaramunqa. Chay chaynañan kachkan manaraq claro llaqtakunamanqa manaraq chay taxis por aplicativo chayachkanraqchu pero kay ciudadpiqa ñam qayawaqña kunanqa riki mana chay taxi aplicativowanqa imatan ruran suyapayanki riki taxi qispiramunqañapas qispiramunqañapas a veces pasajeroyuqkunapas purikuntaq riki una unay suyakunki riki chay taxi aplicativowanqa kamas punkuta lluqsiykunki qayaykunki manaya ni celularwanpas markankiqa señor taxista hamuy nada simplemente chay aplicativo chayllapi churaykunki maypi kachkanki mayman rinki ni mayman rin maypi kasqaykitapas sino queqa ya por GPS únicoqa rinallaykita wawqillaykuna pallaykuna chaynam kachkan kay asunto ripukullanchik pasakullanchik wawqillaykuna panichallaykuna paqarinkunaña kutiriykamuchkasunchik mas rimari mas rimari.